ហើយយើងចូលមកដល់រឿងលោកវិញម្ដងរឿងលោកលោកងារយសំអឺលោកប្រសងបាទបាទបាទបាទរឿងប្រសងនេះគឺនៅឯខេត្តកំពង់ស្ពឺបាទបាទយ៉ាងម៉េចបាទយ៉ាងម៉េចវាដូចជាហួសហេតុបាទខ្ញុំនិយាយដល់រឿងសំខ្ញុំនឹកខ្មាស់គេអឺសឹងតាលិចនេះលិចអីបាទអឺចំណងជើងគេដាក់ថាពិតទេសំពីរអង្គលួចមានស្រីស្នេហ៍រួមគ្នាសំពីរអង្គហ្នឹងបានគេថាមានស្រីមានស្រីស្នេហ៍តែម្នាក់អូចៃចៃទាំងហាន់ឆាន់ចៃនេះឆាន់ដល់ពេលឆាន់ទៅនាងនោះមានផ្ទៃពោះ5ខែនោះមាន DNA ទេបាទដល់ពេលចឹងម្នាក់ម្នាក់បកកាយមិននឹកបោះមួយណាមកសៀងអពភៈអពភៈសៀងហ្នឹងហើយមើលឲ្យម្នាក់អតិចៃអតិកាម្នាក់ទៀតគ្រូសូស្ដាំហើយចេះតែមានចេះតែមានហើយឥឡូវគេកំពុងឲ្យឆ្ងល់ថាតើអឺសង់មួយណាដែលថាឆាននាងនឹងឲ្យមានទីពោះ5ខែបាទបាទហើយអត់ទទួលត្រូវបាទបាទហើយដល់ពេលចេះបង្កាយគ្នាជើលើបៃគ្នាបណ្ដោយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងផ្ទុះអតិកោហ្នឹងគឺកើតឡើងនៅក្នុងវត្តគិរីវងស្លែងស្ថិតក្នុងភូមិតនុងឃុំកសាំងអំពិលស្រុកសំរោងទងខេត្តកំពង់ស្ពឺកាលពីវេលាម៉ោង7យប់កាលពីម៉ោង9យប់ចំថ្ងៃទី9តុលាបាទចំថ្ងៃខ្ជុំបាទព្រះសង្ឃបង្កព្រះនាមសានកឹមសូនអតីតចៅអធិការវត្តគិរីវងគិរីវងស្លែងបាទឯសង្ឃរងគ្រោះព្រះនាមសុខមុនធីជាគ្រូសូត្រស្ដាំគង់នៅវត្តនឹងស្រាប់បាទប្រជាពលរដ្ឋបានឲ្យដឹងថារយៈពេលកន្លងមកសង្ឃទាំងពីរអង្គតែងតែនាំគ្នាលួចឆាន់ស្រាជាមួយគ្នាជាញឹកញាប់ហើយលួចមានស្រីស្នេហ៍រួមគ្នាផងដែររហូតដល់មាននារីម្នាក់មានផ្ទៃពោះ5ខែហើយនារីនោះក៏រស់នៅក្នុងភូមិភូមិតនុងបាទអញ្ចឹងហើយបានពុតបរិស័ទចំណោះជើងវត្តនឹងចៅអធិការដែលថាលួចមានស្រីស្នេហ៍នេះគឺថាសូមឲ្យប្រធានមន្ទីរសាធារណការខេត្តប្រធានមន្ទីរធម្មការខេត្តមេត្តាទៅមើលថាតើប្រសង2អង្គដែលបានផ្ទុះអតិកោដាក់គ្នានោះវាយ៉ាងម៉េចបាទព្រោះថាបានកើតឡើងគឺថាគេសង្ស័យថាប្រជាអតិកោវត្តឬក៏គ្រូសូស្ដាំនឹងគឺថាលួចឆាន់ស្រាផងបាទក៏កើតមានទំនាស់ហ្នឹងទាំងទៅអញ្ចឹងរឿងនេះគឺបានបែកធ្លាយដោយសារប្រសងទាំងពីរហ្នឹងគឺកើតកំហឹងដាក់គ្នាបាទចោទប្រកាន់គ្នាទៅវិញទៅមកថាកំពុងតែដោះស្រាយរោគអ្នកទទួលខុសត្រូវអត់ឃើញអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យប្រធានមន្ទីរធម្មការមេតាស្វាស្វែងរោគដំណោះស្រាយមើលថាតើសង្ឃទាំងពីរអង្គនឹងទទួលរងដោយការចោទប្រកាន់របស់ពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តដែរអត់បាទរីឯសង្ឃរងគ្រោះពលាភសុខបុណ្យធីបានមានថេរដីកាថាព្រះអង្គរងរបួសពីកន្លែងចំដៃដាច់សរសៃដេ4ថ្នេនិងចំភ្លៅដេ4ថ្នេហើយព្រះសង្ឃបានប្រដឹងទាមទារសំណង5000ដុល្លារហើយអតីតចៅអធិការបានសង500ដុល្លារសិនដើម្បីយកទៅព្យាបាលជំងឺបាទអញ្ចឹងបានគេថាសង្ឃទាំងពីរអង្គហ្នឹងគឺថាអតីតសង្ឃហ្នឹងអតីតចៅអធិការវត្តបានវាយឲ្យព្រះសង្ឃគ្រូសូស្ដាំហ្នឹងមានរបួសបាទប៉ុន្តែបានសង500ហើយនៅសល់បន្តទៀតបាទទីមទា5000ប៉ុន្តែអារឿងបាច់ធ្លាយនោះគឺបាច់ធ្លាយសារលួចមានឆាន់ស្រីប៉ុន្តែគ្នាខ្ញុំចេះឆ្ងល់ជាព្រះសង្ឃហេតុអីអំតាកើតឡើងគេពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងក៏គេបាននិយាយថាសង្ស័យព្រះសង្ឃតាពីរហ្នឹងលួចឆាន់ស្រាចំថ្ងៃខ្ជុំចំបាទហើយអញ្ចឹងបានគេនិយាយថាដោយសារសម្បូរម្ហូបអាហារចន្ទហាន់ពីពុទ្ធបរិស័ទយកទៅប្រគេនច្រើនពេកទើបមានកម្លាំងគ្រូសូត្រស្ដាំនិងគ្រូសូត្រនឹងចៅអធិការវត្តនោះបៃគ្នាហើយមិនតែទាំងបៃគ្នាលួចមានស្រីស្នេហ៍រួមគ្នាទៀតអូដល់អូនធ្វើឲ្យនាងម្នាក់នោះមានផ្ទៃពោះ5ខែប៉ុន្តែនេះគ្រាន់តែពុទ្ធបរិស័ទគាត់និយាយទេបាទបាទនឹងឲ្យទូទស្សន៍ TNM មិនបានឃើញស្ត្រីដែលមានផ្ទៃពោះ5ខែនឹងទេបាទបាទប៉ុន្តែនេះពុទ្ធបរិស័ទគាត់បាននិយាយអញ្ចឹងប៉ុន្តែការវាយគ្នានេះគឺមានមែនបាទ
à tay tạ chạy ở cái vật nó ban vay khu số năm ở miền bùa thôi là nó ban xong trăm rồi ba nơi xong mán xong và to tiết chạm người xong một man sân ba chẳng cảnh sân ba lấy chung với nơi không phun không ấy lục sư ba nơi phun tàn nung tàn nung xong cửa sang ẩm bơ ba sóc sập rong tôm ba hai cặp phun sư ba ca dồn khơi bò nhóm trăm khái miền này thà ai bình nhất chạy bán này bà bán ấy NDA tiếng tiếng phải xong tiếng pi on đó chiêm ấy đắng bà hai bà mi sốt mình khai phướng ấy tích cho phần đất tới ắt khơi đất NDA không xong nam mới tiết và bà thế đấy chọc hàng sấy với nhau chọc ạ chọc ạ ban nên hàng ban hàng sấy mình tô với nhau đào chọc và xong cái ở tầng ấy phong chọc ạ xong ở tầng ấy phong mấy ban chọn đạt mà chứ và đạt mà bán chan phong và là tôi giờ na bờ bao phôn score pre score khang phía kia khang sấy nữa à lấy cái lục ra và trong ao nhẹ nghe là bao nhiêu được khai cái phun sư lục chật trá nè và lục chật trá ban mưa tụ thu hoa lục chật trá tơ sầm phiền to chửi mùi bờ song tạt pi on và thà ta miền sài đôi cái ăn chân mình ăn nâng ai ở vay được buộc nên đấy ăn nâng cao thôi ba và chọn sầm sầm khán trong đăng tha để đá vô cù để chọn không có đặt mà chắc bạn thà bây giờ mất dương lục xong bây lục chơi ra vô có con cất cù đấy này ba có cất cù hướng ấy thằng xong ai có xuông bẹp bòn thì ơ cất cù vì riêng sầm liếp bẩm bẹp nè sợi tray từ vọt phong ba còn ai không ai ao tới khơi kẹp ba hai po sầm bò lên chân tay ba ấy là nó phía xa tu tới ấy giang na nó nhầm chưa tại bom phun chưa là vây sầm đây đây ba lúc chơi đã vót quạt biệt quạt xe mất tới ba tha ba chưa tới vót cứ chưa điện pe ai đẩy về có mua lần tới bà hay support chứ chỉ hô được thẩm muôn đâu bà xong chiên để đi khăm ai xong chỉ put bỏ sắt ở khăm ai bà công lên tới what list li à support khâu lư khâu khom hay tới phai cùng luôn mấy cát hay đẹp class tăng tới phai cùng luôn do cả bộ bà băng hay được cho ai em mà bà khổ bị ảm một lần tới từ không mấy bởi chắc không khổ ấy ai lục mười món tới ai lục to tới đây là xong một năm nâng tam phật sạch tray chẳng mình cua sĩ bẹp bẹp nâng tờ vọt tê bà con kê con dương bà con dương bà con kê chiếc viên không ai mẹ chẳng bà xong ai sẽ chết chết tay bố bà xong thông đá tê dương cọp cháu đàn nà xót luôn anh tê để bà ca được bắt là mưu luôn anh chắc hai ba mươi ẩm bơ chắc làm nốt chắc ấy nà bà xa sĩ tư ai mới tư phải ngắt xót tại ai nhìn tay này hay xin khóc đưa khỏi khổ hương ấy mình chẳng của ai mẹ cố thông bán chồng chú ấy ấy thứ tài to ta tăng hay soi bị ai đấy đó bật phò tăng mỗi nơi tại anh ba chẳng xong đam nhà công tư na tư tại anh ba khai classico cô si kha ba chẳng tụ bây giờ này xong bây nè sao po miễn như chẳng tư tự do po miễn cả lấy cái bật băng công tư tại anh vậy sao ba hãy chung vinh nâng chả mơ rương bò miên nâu vùng bò sát nâng đò nà em dẫn cái nâng và lấy chọc đi rương nâng toàn chọc đi ấy nâng ai rương thay một tích tiết đấy rương bà xong ní cư tha lục mê bò bà sang ẩm bơ bà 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 để xa tha rương nâng tàu ta tê bà sầm rộp dùm rô thế chọc ai nọ khê mần trây chăm là sầm rộp dùm rô tê bà nâng ai sầm rộp dùm rô ọt cát tơi tà lá cát tâng bà bàn tay đam hay bà đam tiết chui chăm sầm đây sai bồ ra rước sầm đây thi ở năm TV online bằng tích bằng tôi ai bằng chọc ban cơ bằng chọc tư ba khi nhau mẹ chọn khát hối dây à cái đây cái đám đi bán đi xì tỏ ba nâng hành chân ba thật bà tốt bị biên rương ra đứng máu chào ạ tìa vọt đứng cái trợ bàn ở nhà thô chạp sắc ba hơi chào ạ tìa vọt rụp đi bằng to sẽ được vọt ở đây ba vọt sắc bà ta được vọt ở đây vọt ở đây lắm ba nâng hãy yên lục để thà rồng cứu nó cứu ban sầm nòng trầm rồi hao chẳng bàn thà rương này đo sai một chọc rương chập sập chập ấy nâng bàn tay nơi sầm nòng rót bảo vệ ní toàn bàn sọc ót đi chẳng rương nâng sông ao sạc cái đây để bắt tu thiền âm mít ta từ sớm rô po là miên chìm xét từ rô sạc tray để thác quạt cái chọc bèm khai chỉ mới xong được biết bà rô khơi sông phơi po là miên đi chia sầm ngặt từ
bà hãy dân chăm dương vô mà chạm sai nó tu tu bao giờ nè bà đã mấy ông sợ thôi bà năng là bà thì được chuẩn mang tiền bà chưa biết thà ta vẫn sống tiếng pi ông nưng rứ co kháng sẽ tray nưng dạng nà bà mình chẳng tu dạng nà cái đó sẽ đại sa pe bị liên dương miên gặp nọt mình chẳng nè xôm lồng ao cái nưng